aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasima kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Kiisami unnuup qilanaarisarput nalliuppoq. Tassa kinamita aallarteqqiinnaqaaq. Siorna aallakaatitsigatta nersualaarinninneq siunertaavoq. Ukioq manna ilisarititsinerussuugut, taannalu imminermini nersualaarinninnertut isigineqarsinnaavoq. 30.000 kroner avillugit eqqorneqarsinnaapput, ukioq kingullertuulli SMS-ernikkut meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiat 2 kronimik tapertassavarsi. Aningaasallu taakkua aallakaatitsinermi kingullermi ingerlateqqinneqarumaarput. Qilanaarluinnarpugut, tallimanngornerit tullissaani inuit 15-it ilissinnut ilisaritissinnaagatsigit. Ilisarititassarput siulleq tassaavoq inuk pinngorartitsisoq, titartaasartoq, filmiliortoq, tissisaariumatooq. Kunuk Platou nunatsinni ilisimaneqarluarpoq. Unnummullu inuttut ilisaritikkusupparput. Ullumikkut Kunuk pissanganarluinnaqqeqqinnaartumik tupaallatsikkiartorparput. Takulaariartigu. Tassa massakkut Kunuk tupaallatsikkiartulerparput. Kammalaataata Nukap salloqittarnikuuaa, pissanganartuuteqarluni oqaluttuassaqarluni isertukkamigit. Taava uagut nueriasaassuugut tupaallatsillugu, neriuppugut akuersissasoq. Aa, pissanganaq! Tassaana qangalili isertuussaqarlunga. God! No! Utoqqatserpunga. Haluu, Kunuk. Haluu, tupatseqaarsinga. Suu, tassa imaattoq, nalunngilarput feeriartutit. Aamma nalunngilarput Manitsuliarusunnikuugaluartutit. Aap, kisianni tassa Manitsulianngitsuuinnarpunga. Ja. Tassa tassani qatanngutit Nielsi aamma aappat Pilunnguaq suleqataanikuupput. Okay. Wow! Wow! Soortoq? Tassa soorluuna pasinalaartoq. KNR-ikkut arlaatigut. Unnugu kinamitami ilisaritikkusuppatsigit. God. Yay! Tigilluaqqusiuk Kunuk Platou. Ii, ta, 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 tamassa. Aa, ii, tamassarujussuaq. Assaaqittaringaarami. Ja, qujan. Sunnerparma. Au. Sungiusarnikuugama. Sungiusaramik tassa. Naa, asuli. Taali. Qanoq Nuka oqaluttuukkamit, tassami oqaluttuassaqarluni qanoq eqqarsaqqaaraluarpit aggeqqummatit? Assigiinngitsorpassuit eqqumiikujullugu tupaallatsaqarneq. Piukkutissaqaramiuk uannut. Aa. Taavalu aperpiarsinnaanuku suna qanoq. Oqarumananilu pisoq eqqarsarlunga immaqaana lottomik eqquisimallugu. Sunaaffa? Affaa tunniunniara. Sunaaffa maaniinniarlugu. Sunaaffa maaniinniarlunga. Tikilluangaarit. Qujan, qujan. Kunuk tassa, qaaqqunikuugatsigit pissutigalugu suliatit inuppassuarnik maqaasineqarunarmata. Aa, aamma ilisimaneqarlutik. Aa, qujan. Suliarisimasatit aallaavigalugit unnuk manna ilisaritissuatsigit. Okay. Kisianni inuttut ilisariteqqaalaarusuppatsigit. Okay. Piareerpit? Suu. Ja. Kunuk 1964-imi Kangaamiuni inunngorputit. Meeraanerni sinerissami nooqattaarnikuuvusi kisianni annermik Napasumi Maniitsumilu peroriartornikuuvutit. Aa. Illit imminut sumiutut taarusuppit? Tassa taanna apeqqut akisinnaanngittuaannagaara. Aa. Aperineqaagama sumiuit taava oqartarpunga Kangaamiormiuuvunga, uffalu Kangaamiuni najugaqarpiarnikuunanga. Kisianni Napasumi silattorneruunga, Kuummiuni suli iluamik qaatunnerullunga. Aa. Aa, tassami, silattorpunga Kuummiuni taavalu Aasianni. Aa. Illuta, taavalu Napasumullu nuulluta. Napasumi aatsaat iluamik imaattoq. Qanoq eqqaamasakka aatsaat iluamik erseqqissipput. Aa. Taava Kalaallit Nunaarmioq. Suu, Kangaamiormioq. Aappi. Okay. Suu. Tassa qatannguterparpassuaqarputit. Aa. Qatanngutigiinni arfineq-pingasuusuni illit nukarlersaat tulleraat. Aap. Assiuteqarpugut nuannersorujussuarmik. Okay. Aajukua qatanngutitit arfineq-pingasut. Aa. Angajoqqaasilu. Uani angajoqqaasi oqarsimapput sofamut naammaqqissaartunik meeqqiorsimallutik. Taakkua kingusinnerulaartukkut eqqartorumaarpagut. Qatanngutigiippassuunersi illit soqutigisannut qanoq sunniuteqarnikuua? Soorunami sunniuteqarnikuuvoq. Soorlu angajoralu marluulluta uanga nuannaartorusorujussuugakku Nielsi angajora. Aa. Titartaasarami aamma. Taavalu aamma quiasarisarnikuulluni pornimi allanillu. Aamma nuannaartorinninni ilaaginnarpoq taanna. Aa. Tassa kaammattuinikuupput assut tamarmik, qatanngutikka tamarmik. Nuann, qatanngutiviit aamma ilai maani. Aa. Isiginnaaqataapput. Nuann. Tassa qatanngutit Nielsi eqqaariarakku. Ilaa. Titartaasartutut tassa ilisimalluarpatsigit taava massakkut qatanngutit Nielsi Maniitsumiippoq, naneruakkullu immaqa appileruttorput piareersarput. Suu. Taamaammat immiukkiartulaarnikuuarput, titartaasarnerillu imatut nassuiaateqartippaa. Okay. Ja. Meeraallunga børnit asmaarnikuugama, nakorsaminngaanniit qasoqqusaananga, arpaqqusaananga, arsaqqusaanangalu. Taava taamaalillunga brevikursusernikuugama titartaanermut, immaqa qulit missaanni ukioqarlunga. Taava aliikkutarisaratsigu assut, Kunuk sammiuminarnera pissutigalugu assoqutigerpasikkami taamaalillunga titartaaqatigisarnikuuara meeraalluta. Taava aamma guitarertalerama skolehjemmiillunga taava juullisiorartorama guitarerfigakkit ilaqutakka. Imaallaat guitaramik tunisippunga. Tassa taamaalilluta aamma guitaramik erinarsoqatigiittarneq, tulleriittarneq, immiussineq, kassettebåndit ilaanni nassarlugit nunagiarluta immiussaqattaartarpugut aliikkutsiullugu. Kunuk isumassarsiullaqqissuugami meeraallunili tamanna malugiuaannarnikuuara taavalu quianartunik nassaariataartarluni. Tassami quianartuuvoq ima oqallaqqissuullunilu. Taanna isumassarsiullaqqinnera imaat assut imaat saqqummeriataarnikuuvoq inuusuttuaraalluni. Kreativiusorujussuusoq. Ja. Nuann. Nielsimut qujanaq. Soorlumi angajui iliuusaa soorlu tamaasa issuarniakujussimagit immaqaluunniit. Taamaassimassaaq, taamaappunga. Aa. Qanoq? Tassa imaat. Aamma guitarimut ilinniartinnikuuaanga. Taavalu titartaanermut tassami issiarujoorluta titartaaqatigiittarnikuuvugut. Taavalu titartakkakka takuteqqusaakujuttarlugit. Torragineqaraangat, torragineqaraangat nuannaartarlunga. Aa. Soorlu una titartaga aatsannguaq takuarput aalisagaq. Aa. Meeraallutit qangaana titartarnikuuvoq? Qassit immaqa eqqaamanngilaraluni kisianni meeramineeraarsuullunga taanna titartarnikuuara. Aa. Taamani aviiseqqani atuartorujussuugama. Aa. Tamakkua aalisarlutik skuuni pisaqartut. Assoqujaagisarakkit. Aa. Tassa ilisarnaatigisaramikkit susaangaaraluarami skuuni. Aa. Skuumi pisaqarlutik. Taava susaarnerpaat skoorujussuarmik pisaqartippara. Taakku uani ila meeraatigalutik ilisarnarsereerput taava kingorna titartakkatit kingorna eqqartorumaarpugut kisianni ilisarnartupilussuuvoq taanna. Suu. Streg taamatut immaqa taaneqartarpoq. Ja. Tassa aamma Maniitsumi aamma taanna streg nassaaq iluamik atuarlunga folkeskolemi. Ilinniartitseqaratta assut kreativiusumik. Aamma napasuminnga nalaani eqqaarusuppara ilinniartitsisorinikuusarput live. Qanormaa. Naggataa eqqaamanngilara. Aa. Titartaallaqqissorujussuugami. Makkuninnga karikaturinik. Aa. Tassanngaanniit aamma pissarsiaqqarnikorujussuuvunga. Aa. Leif Thomsen. Leif Thomsen. Suu, aa. Qallunaat-ilinniartitsisoq. Aa. Qujanassusia taamaattoqartarmat. Titartaasarnerit kingusinnerulaartukkut eqqartorluassavarput. Massakkut ilaqutariinnilaassuugut. Aap. Taava tassa tamanna pillugu peroriartornersi, ilaqutariinneq, eqqartussagatsigu Najat, Karline. Sofamut tikilluaqqurusuppara. Aajuna tikilluaqqusiuk Karline. Yay! Aa, kiisami isertoqarunnaarsi. Isertukataa. Ilumut. Aasarsuaq naallugu isertoq. Suu. Ilumut. Qujanarujussuaq Karline ikioratsigit, aamma tikilluangaarit. Qujanaq. Karline, illit inunngornerit tassa nuannerluinnartumik oqaluttuassaqarput Tunumi najugaqarlusi. Inunngorputit, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassami inunngorama uanga eqqaamasaqanngilanga. Kunuup oqalulaartalereersoq taamani, ja. Ukiuni marlunni kigavugut. Aap. Anigivara, kisianni inuppassuit isumaqartarput aqqaluariga uffa anigiga. Taava. Uffa ersaritsigisoq anigiga. Taava imaattoq. Tassa inunngorsimavunga Kuummiuni aasarassuarmi uanga inueqarama. Taava tassa imaattoq. Ataatatta meerarpassuani paarisimagami tupertillugit silami. Taava tassa sivisoorujussuarmi inunngorniarsimagamagooq. Taava tassa pillunga inunngorama tassa taakku qatanngutigiit tamarmik tunumiutuinnaq oqalussimagamik, kitaamiutullu oqalukkusunnatik. Taava Kunuup marlunnik ukioqarluni aamma oqalunniartaleqqaarluni tunumiutut oqalunniaqqaalersimagami. Aap. Taava tassa inunngorsimagama oquttorujussuullunga. Taava tassa immaqa singalaariarami. Ataataata najuttaannguani, tassa najuttaannguami aamma taaguuteqarpunga taanna pillugu. Aap. Najuttaannguani imaattorniarlugu. Takutinniarlugu piukkullugu tassa imaattorsimavaa takutinniarlugu. Asuunagooq imaat. Ataatani qiammiortuutigaluni imaat, taliatigut nutsullugu qanormaa oqarsimasutit? Ertinakajaqaaq aniniarta. Tassa. Quilertageriilillugu. Suli tunumiusoq oqaluttarpit? Mikikkaimmi oqaluartarpunga. Aa, tassa taamatut. Taannaana aamma qatanngutigut alla Ingrid aamma oqarsimavoq: Avalikajamiilaarnarniakajippaaki. Aamma inunngukasakkama. Taamalu massakkut arnaq pinneq. Nuann. Angajoqqaasut eqqartulaassavagut. Aa. Ila. Tassa anaanarivarsi Birgitte Platou. Arnap pinneq. Taava ataatarivarsi Niels Platou. Aamma aana. Ilisarnartoq angut. Karlina, illit oqaluttuuppatsigit anaanarsi aliikkusersuissalluni nuannarilluinnaraa. Assiuteqarpunga anaanarsi aliikkusersuisi. Aamma Kunullu aliikkusersueqatigiinnissartik nuannarisaraat. Assiuteqarpugut uku uaniuna susut. Taakkua anaananilu kammagittorujussuusarami aamma assigiittorujussuupput marluullutik imaat, inuttut tunngasuupput inuttut, imaattoq. Maniguuttut pitsaasut huumarinik ulikkaartut marluullutik taamaattuugami. Arnisartorujussuaruni Kunuk. Taava imaat, naapikkaangami taamatut naalanngeqatigiilertarami qanoq pinerpoq imminut nassaareerpasiivillutik. Taava imaat, pulaartoqarluta arlaannik umiarsuarmi inuttaanikoq Nasalik. Ataatama inussiarnisaarluni taqqamani oqaloqatiginerani ukukasiinaasiit taqqamani kaangimi imminut assiliisaqattaat anaananilu. Iti susunngooq. Suna sorusuummeqassi. Inuttaa sianigisaqanngitsoq taqqamani toqqorlutik imminut assiliisaqattaat. Qanoq eqqaamasaqarfigaana? Eqqaamavara tassa taanna ittoornartoq angut isertoq taava natsani ilisimagaa anaanaga qaqquiarlugu ateriarlugu assiliisaq. Nuann. Kunu tassa malunnarpoq aamma ilisaqatanngutigiinni kulturimik, tassa suliaqarnermik kulturimik soqutigisaqartusi. Angajoqqaassi tassuunartaatigut qanoq sunnernikuuaasi? Tassa immaqa ataataga aamma tassani pisooqataasorujussuuvoq. Ataataga kulturitsinni ataqqinnittorujussuugami taavalu oqaatsitta iluamik atornissaa assut pingaartittarlugu imatut naqqiilaartarluni. Taamatut oqarniarput imannak oqartartoq. Tamakku taavalu qanoq. Assut pingaartitsigut kulturitsinni. Tassanngaanniit aammami anaanaga taamaappoq. Tassa sunniuteqarput marluullutik. Uanimi soorlu kreativitet eqqarsaatigissagaanni pinnguartitsineq qanoq? Imaat, tassa aamma anaananninngaanneerpoq aamma taanna. Soorlu imaattoq. Qanoq. Pitsaasuulluni saaffiginnittarpoq. Imatut naveernata. Eqqaamasaqanngilanga naveersinnaasoq. Tassami. Soorunami naveersilaartarpugut arlaatigut kisianni. Pitsaasорujussuugami anaanarput. Taamaattuugami. Qanoq. Kulturikkut imatut pinnguartitsineq eqqaassagaanni immaqa ataatama tungaaninngaanneernerusarpoq. Oqaluttuaatitoqqani allanillu ilisimasilerujussuugami. Aamma nammineq pinnguartitsisuugami. Ila ataatarput soorlu kioskiliornikuuvoq nammineq sanallugu, illuliorami caféliorpoq. Imaluunniit radioteateriulioriataartarpoq. Nammineq pinnguartitsisut isigigatsigu. Aamma isiginnaartitsisusiortarpoq. Aviisiliortarlunilu tassani illoqarfimmi, nunaqarfimmiluunniit tikiffimmini. Taamanikkut kopimaskiineqanngilaq duplikerersuaq atorlugu imaaliorluni ila aviisiliorluni. Taamaattut inuk isigalutigu peroriartoratta oqaaserpassuit atorneq ajorpai, imaaliussaaq sikkunni. Kisianni iliuuseqarnermigut takutittarpaa, iliuuseqarussi kusanartumik naatitsisinnaarussi. Eqqaamasarpara uanga naqiterummi tassunga spritduplikaatorimik taasartagaa. Kaavititaasarlunga, kaavititsisuusarlunga ilaannikkut. Assut tanngassimaarlunga imaat atorfissaqartinneqarlunga misigisimallunga taamatut pajaaq. Nuann. Tassa ataatarsi eqqartorparsi. Massakkut tassa ila ataatarsi Nielsi immaqa nunatsinni filmstjernit siulliit ilagaat, filmimi Qivittumi 1956-imi pingaarnertut inuttaanikuuvoq. Aamma kingorna Qaammammut Uummataani inuttaanikuuvoq. Takusaqataassuugut massakkut tassanngaanniit. Aap. Pissanganaq. Er der noget galt? Vi fik ingen fisk. Har du fisket? Men hvorfor? Hvorfor ventede du ikke? Vi skulle jo fiske sammen. Du har ikke tid. Kom her! For helvede, stans! Kom tilbage! Vi vil tage imod dig alle sammen! Her er vi, ja! Her er vi, ja! Ataatat uangalu assorsuaq isumaqatiginngittarpugut. Qallunaamik piumaffigaatigut taamani sorsunnerup kingorna ataatsimiikkatta ulapiinnaq aalajangissasugut. Uannut isumaqatigiinniarnerit siulersussallugit artornarpoq. Qallunaatut nalugama. Ataatavit paasilluarneruai. Taamaattumik isumaqatigiinniarnerit tassunga siulersulersippaat. Uangali taamani isumaqarpunga piaarpallaartoq. Taama ingasatsigisumik ikaarsaariarnissamut. Taama piaartigisumik nunatut nutaaliatut ingerlalernissarput. Qallunaat nunaat assigilerlugu. Ataatama taava qanoq oqarpa? Saa. Ja. Angut pikkunaq. Kusanaq. Uani, ja. Uani aamma takullatsiarparput Rasmus Lyberth peqatigalugu isiginnaartitsisoq. Kunuk, illit tassa eqqaallatsiarpara taannguaq filmiliortartuusassat taanna kingusinnerusukkut eqqartorluarumaarparput. Kisianni uani illit ataata immaqa sunniuteqarnikuua filmiliortartunngorsimanernut. Taamaasimasinnaavoq. Tassa nuannaartorusorujussuunikuugama meeraalluta. Qivittoq filmi takujuartaratsigu. Eqqaamavara meeraminerarsuulluta. Qiajuaannarlunga. Nakkaraangat. Nå. Poul Richard nakkarmat, qivimmat, imaat. Assigiinngitsunik soorlu qianikuullunga eqqaamavara. Aasianni takullutigu. Taava qiangaarama anisitaallunga filmertarfimmi. Sinna. Karlene, taamaallusi 1977-imi Danmarkimi qatanngutigiillusi ilaqutariillusi nuannerluinnartumik misigisaqarpusi. Filmbyenimi tassa ataatarsi aqqutigalugu ukua naapippasi assiutigaagut nuannerluinnartut. Uku ataatarsi Olsen Bandenikkut ilanngalusi tassa naapippasi. Kattorna tamassi assersuut nuiumaarpoq. Qanoq ippa meeraalluni taama tusaamasaatigisut naapillugit? Tupinnaq imaat allaanngilaq filmerluta. Uanga qungujulaannalerlunga takkummata. Taava taassumalu kingorna naapisimaalaariarlutik filmiliaritittut aamma isiginnaarpagut. Signe Poul Bundgaard pengeskab-ersuaq ammarniarsarigaa. Imaat. Taanna eqqaamangaarakku. Karlene, illimmi qanoq? Eqqumiitsoq ila napasumik katersortarfinnguami filmertakkagut. Imatut qanitsigalugit ilagileriata eqqarsarnerlu. Ilumoorpoq sinnattortungaana imaluunniit taamaannakuulluni tupinnartorujussuuvoq. Pitsaangaaramillu. Suu. Takorniorfigigaatigut. Suu. Alutorigaatigut. Inussiarnersorujussuullutillu sulisut aamma taakkuinnaanngitsut. Sulisut Nordisk Filmimi sulisut ataatama ilisarsillutik. Pavia isiginnaavit ila takummaallutik. Imaat, assorsuaq ajunngitsumik pineqarluta. Takullatsiarparput aamma misissuilluta artikilinnguaq ataatarsi pikkugineqarsuartoq allaat nunani allani assigiinngitsuni arnanik Moskvamiik, sumi taamatut allaffigititarfik fanbrev. Ja, suu. Suu, filmstjernevittut. Tassa oqaluttuartarnikuuai. Oqaluttuartarpai. Imaat allaarsisarsimalluni, allaarsiaagu nunarsuarmi tamaninngaanniit 200-nngooq sinneqarpoq. Assa. Tassami. Facebookeqarsimappat. Ila Facebookeqarsimagaluarpammi. Immaqa Instagrameqarsimassagaluarpoq massakkut. Ja. Okay, Karlene, qujanarujorujussuaq illit qatanngutit maani issiaqatigilaarsinnaagavit. Aamma qujanaq ikiuerujussuaravit. Aamma qujanaq isertoraavit massakkut eqqissiivillutit una sinnera. Atorsinnaanngorpat piffissaq sinnera. Aap, qujan. Karlene, qujanarujussuaq. Yes. Ja, ja. Kunuk, illit aamma Christofferimut ataataavutit. Assiuteqarpugut, generationi pingasut, illit nammineq Facebookimi ikkunnikuusat aajuna ernerit. Isorliunujaat takisuut. Assorsuaq ilalisarpoq. Assut. Suu. Ilinnut ataataaneq qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq, assut. Maqaasinaqaaq. Massakkut Københavnimi najugaqarpoq. Arnaatinnguanilu. Ukuassaralu. Ukuassaq. Suu. Tassa takunissaa qilanaariuaannartarpara. Soorunalimi ernivit aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Okay. Ja. Wow. Hej far. Hej Kunuk. Hej Adata. Jeg håber, at du har haft en god dag, og at du blev overrasket. Jeg blev i hvert fald overrasket, da jeg blev spurgt, om jeg ville lave den her videohilsen. Men lige så overrasket jeg blev, lige så glad blev jeg for at få muligheden for at kunne sige tak til dig. Tak for det første for, da jeg var barn, da jeg var 8, 10 og 12, at have mig med til Grønland og introducere mig til vores familie og vise mig det land, jeg er født i. Det vil jeg aldrig nogensinde glemme. Og så skal du have tak for altid at være en kæmpe inspiration som et kreativt menneske. Alle de måder, du kan udtrykke dig på, om det er igennem musik, eller billedkunst, eller video, det vil jeg for det første altid misunde dig for, men for det andet altid være inspireret af, og det skal du have tak for. Jeg håber, I har en fortsat god dag, og at du fortsætter med at blive overrasket. Hej. Hej. Nå. Ernerit. Attorteqaavit. Ja, paasisinnaavara. Uanga aajuku kissarfissaqartissagakku. Ernerit, angusisaq. Aap, tassa angusisarneqartarpaa. Ja, taavalu aamma pinnguartitsisuulluni nammineq podcastiliortarpoq. Aap. Nipilersuusiortarpoq. Christofferimut arlaannik akerusukkukku inuulluaqqulaarusukkukku qallunaatut uunga kameramut ima oqarsinnaavutit. Okay. Ja. Hej Christoffer, tak for hilsen. Glæder mig til at se dig igen. Håber, det bliver snart. Ha' det godt. Ja. Dejligt. Neriuppunga qanittumik takujumaartusi. Ja. Ilumut. Okay. Kunuk. Tassa nipilersortarnermi ilaqutariillusi nuannarisaqarluartuuvusi. Aana una, tigunnarumaarpatit. Nipilersornermi nuannarisaqarpusi. Aappi. Aamma ataatsimuussagaangassi erinarsualaarneq. Nuannarisarparsi. Assut. Nipilersuutimik tusarnissatsinnik piffissanngorpoq. Okay. Kisianni una uani takusaqalaaqqaassuugut. Okay? Okay, ja. Yes. Kunuk, qujarusuppunga qatanngutiqquminartuuninnut, nuannertuaannarninnullu. Taamaammat atortaannguarput kissaatigerusuppara panimma atussavaat. Peqataarusukkuit peqataassaatit. Atussavaallu unnuaannarsuaq. Oj. Tikilluaqqusigit Laila aamma Luna Plato. Scenemugaqatigiinnakkit. Ja. Akunnattuunngivilluni aana erinarsoqattaajartulerput tulli. Taappulilaarnikuuarput. Aappi. Right. Yes, tassa piareersarnerani uanga oqaatigilaarsinnaavara. Kapu. No. Una erinaq. Utaqqilaaritsi. Aap. Una erinaq. Saqqummernikuunngimmat aamma ilaqutariillutillu ataatsimooraangamik tassa aatsaannguaq oqaatiga atussallugu nuannarisarivaat. Taassuminnga erinniortuulluni taalliortuuvoq. Niels Platou. Pikkua piareerpaseriarmata. Takanna. Qiianerpara. Qulliit makuunnerini. Sulisimaqisoq uagut pilluta angajoqqaatut. Oqaannarlanga uanga pisussaallunga. Ujarusullunga tamakku pillugit kusanartumik. Laila Luna, qujanarujorujussuaq. Kunuk, sofamukaqqinnassooq. Ajornaqaaq. Nuann. Qujan. Ai, imaallaammi aamma taanna ilaqutariinneq, ila, angajoqqaasi taamatut naggaserluarpagut. Ilissi ugguunaannginnassuusi. Qujanarujussuaq. Atagu Lailakkut Lunalu. Pattaaterujussualaarniartigit. Nuann? Assut nuann. Erinaa nuanneq aamma taallaat. Ja. Tassa suli ilaqutariinnerup iluaniilaassaagut. Soraluarpassuaqarputit. Suu. Aamma maannakkut taamaammat anga akkatissinartoq. Aap. Eqqartulaassavarput. Tamanna pillugu soralussavit ilaat sofamut qaaqqorusuppara. Okay. Tikilluaqqusiuk Gregorius Platou Christiansen. Yay. Ja. Tamassarujussuaq Grego. Qujanarujussuarlu maaniissinnaagavit. Qujanarujussuaq ilissilu. Grego, illit Kunuk angaarivat. Yes. Kisianni attaami taasarpat. Aap. Sooq taamatut taasarnerlunga oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Nå, tassa mikisuullungagooq tassa attaami oqaqqaarsimavunga, eqqumiilaartuuvoq taanna. Oqarfigineqarnikuunngisaannaraluarpunga attaa pillugu. Taava kisianni Kunukkut tassa mikisuugallaramik meeraallutik napasumiillutik, pinnguartarsimagamik imaattumik. Aalisakkerivikkumi. Taava allunaasaqarami. Allunaasakkut Tarzaniusarlutik soorlu. Taamatut pajaaq. Taava kammaginerpaasaa pinnguaruttorlutik imminut imaattortoorsimagami. Qimittoorsimagami. Attaamik taasartagaat. Taava tassa inuuninni annaallugu. Uanga suli inunngunngitsunga. Taava siunissami uanga tassa inunngoreernikuullunga attaamik oqariataarsimagamagooq. Taava taamanili attaanngorpoq. Attaajuaannarpoq. Suli attaamik taasarpiuk? Suli attaamik taasarpara. Taava imaattoq. Inuit ilaat soorlu avannarmiuunerusoq eqqumiigisaramikku sooruna attaamik taasarit. Taava soorlu immaqa attaa, atsa, soorlu taamatut. Immaqa uanga kutannikuunnginnama meeraagallarama, mikisuugallarama. Taava kisianni attaa uanga isumaqartippara soorlu aana, attaa, angut, arnaanngitsoq kisianni angutaavoq. Angut nuannersoq, iseraangama nuigaangama soorlu immaqa juullertoq soorlu inaki taanna. Ja, tassa taanna eqqaama ila illit oqarnikuugavit, meeraagallasoq soorlu takunissaa qilanaariuaannaavillugu. Qilanaariuaannarlugu. Taanna taava sooruna? Tassa tissisaarisarlunilu nuannerami pinnguartarlutalu aamma immaqa eqqaalaassavara imaattoq. Iseqqammertungaasiit. Attaa tassa isiginnaavik suliluunniit skuunipiinngikkaa qallorfiginialereerlugu uangajaasiit taama ilakka aamma taamaattaraluarput. Taava kaffi mamarisorujussuugamiuk. Taava kaffisugaa nungunnissaa isiginnaaqqissaarlugu. Sumut killinnersoq qeqqani killikkaangat. Qaa tuavi nungupallariagut. Taava qummukarniassammat taava tappikoonerluta taava guitarerfigisarpaatigut nuannersorujussuarmik atorluni. Taava illorariulluta nutermik ingeriarluta tusarnaariarlugu. Taava isumaqartorujorujussuuvoq uagutsinni. Suli massakkut eqqaamaqqeqqissaarpakka. Aa, nuann. Tassa assimi aatsaannguaq nuillatsiarpara aamma soralussavit ilaa soraluarpassuaqarputit nalunngilara soralussatit tamaviisa asasorujussuugitit. Ilaa. Illinnut una suna pingaartippiuk soralussarnut ingerlateqqinnissaq immaqa tunniunnissaq? Tassa imaat qiimaneq, nuannaarneq pingaartittorujussuuara imaat misigitinnissaa. Aa. Aamma uanga meeqqanik nuannarisaqartorujussuugama. Aa. Assut taava ingammik soralussakka. Tassa taamatut. Aa. Aa, soralussammi ukua. Suu. Asanarluinnartut. Tunissutit. Ilumut tunissuterujussuit. Usi taava aamma imaattoq. Aamma iseqqammernikuusoq, igaffimmeereernikuusoq, taava inimut pinnguarpugut aasiit. Taava qatanngutai igaffimmi oqaloqatigeerujoortut. Uagut taava attaalu inimi kakakkaminga. Aa. Taava qulaani imaattoq nuannisarujoorlunga mikisuararsuullunga aasiit. Taava kaaveruttorluta isinni immaqa asseqqagunarlugit kaavikkatta. Eqqaamanerlunngikkukku soorlumi immaqa asseqqaga. Taava tassanngaannaq orlorulooratta. Natermut tukattumik tullut uanga ulikarlunga. Taavalu uanga mikeruloorlunga. Taava imaattoq. Meeraariarama annernasoralunga imaattoq ernumanartumik soorlu tigupallakkaminga soorlu immaqa erninnannguaq immaqa qiarujussualerpoq. Taava uangagooq qiviariarlugu qitutsiliivilluni anersaarneq ajulerlunga illarsuarsimalluni taava tamatta illarlugu taava ilagut soorunalimi aamma nuillu susoqartaruna. Taava tassa nuannernerpaamik orluvugut taamani. Orluni nuannersoq. Orluni nuannersoq. Nuanneqisoq. Puigun. Ja, ja. Ajutumeertoqarnani. Ja, taannartaa nuannernerpaaq. Tassa taavalu ilaariakasullugu aamma aportoorluni aamma illaqqilerluta. Tassa soralussavit nuannisaqatigilluarpasittaqaatit. Suuilaana. Ja, ja. Tassa taanna soralussavit ilaa kisimmik tissiinngilaatit. Tassa taamani 80-ikkunni. Immiussarpassuatit nunatsinni tusaamaneqalerput, saqqummernikuunngillat. Kisianni inuppassuarnik ilisimaneqarput. Massakkut tassanngaanniit tusagaqalaassuugut, nipiinnakkut, ja. Apersuilaarsimavugut inunnik assigiinngitsunik maani Pepsicolamik qanoq isumaqarfiginninnittut. Tamarmillu akisimapput mamaqaaq, peqqinnaqaaq, kiguteqannaqaaq, kigutiginnaqaaq, inuusunnarparlu, parlu, parlu, parlu. Mamaissu. Angiissu, uanga mamariissakku. Ilaanni kuulatortarput. Aa, kuulatortarput. Imeruernaqaaq. Imeruersaat pitsak. Teknik Stralsund, Stralsund materialisme saatullikla. 戴个镜子，印个针呐，很不方便啊。认真做一做呀，你不用戴镜子了，认真啊。 Utoqqaat kuulatortarput, kuula mamaissuani. Ullaakkorsiutigisarpakka, konsaakissunuq akuulugu kuula, tassa kuula, pitsak. Aa, tassa ikiarutigalugu, ikiarutigalugu, pitsaaq. Kakkaak, pattaatilaarniartigu qanoq. Ilisimalluarpalungaarami. Ila uani tusaasinnaavarput sumiuterparpassuit atoritit kakkaak imaannarluni. Inuit assigiinngitsut qanoq ilillutik qanoq ilillutik makkua isumassarsiaraagit? Tassa ullup ingerlanerani eqqarsaatigerusaakkakka. Aa. Taamaassimarpasippoq. Kisianni aamma tassa immiussileraangama taamani toqqaannaavik nammineq puttussuuttarput. Ilai allattulaariarlugit qanoq sumi imaqassanersut. Taama immiussisarnikuuvunga. Ima, uku soorlu. Aa, ajunngilaq. Allamik tusagaqaqqilaarta. Aappi. Ila. Tassa allamik, qamani Timuuttu. Ilinniartitsisuata 2 minus 2 nassuiaanniarsarigaa ilumut Timuuttu Paasiniajuliivikka 2 minus 2 qassinik inerneqarnersoq naajartuaarnerani naggat taama nassuiaanniarsarigaa taanna tusaalaassuarput. Aap. 2 minus 2. Naluara. Taisiani. Taku. Qanoq. Pujaraqqat Kuula appelsiinilu. Anaananninngaanniit tunissutisiarivatit. Kuula appelsiinilu. Marluupput ilaa. Taku, assakka takuakkit. Taku. Takuakka. Tassamilu taakku isigeriakkit tassa Kuula marluk. Kuula appelsiinilu. Taava. Anaananninngaanniit ilaa. Tipporluarminngaanniit pivatit. Kuula taavalu appelsiinilu. Taava tamaasa imerpatit. Nungullugit, nungullugit. Kuuleriarnissaat tamaasa nungullugit. Taava qassit sinneruppat? Sinnerutoqarpa? Suu, pukui. Pukui, sinneruppoq soorunami. Simi Kuula, nuussinniara. Asakateerparput. Ilinniartitsisup sianiutiminik qasusoornera. Ii, ajortaqa. Ai, Timuuttu. Ilinniartitsisunnguaq nersunassusia. Qasusoortuinnanngorluni. Taakku ila aallaqqaammut immaqa Timotheus Poulsen, Timuuttu taanna ilisarisimaneqarluarpoq. Taannauna inuk, immaqaluunniit immiussigaangavit. Soorlu una Timuuttu, qanoruna nassaarigit taanna? Taamanikkut una Timotheus Poulsen Atammimmiut pineqarnasuisarpoq. Nå, okay, aap. Kisianni taannannguaq pinngikkaluarpara. Taamanikkut Timuuttu ilisarisimanngivippara. Aap. Kollegiamiikkallaarlunga, 16 ukioqarlunga. Aap. Suli qaannat pillugit sunniorteqanngikkallarmat. Aap. Nalulluinnarpara kinaasoq. Tassa ateruna saqqummiittaaginnarnikoq. Aap. Taava nalaatsornerinnarmi Timotheus Poulsen ateeralugu. Taava inuppassuit ajoraluartumik isumaqartarput. Taanna Timotheus Poulsen pigiga. Aap. Kisianni taannannguaq pinngitsukkasagaluarpara. Tassa taanna tamanut massakkut. Aap, paasitipparput, suu. Taanna pineqanngilaq. Aap, kisianni taanna suu. Tassa taanna ingerlaqattaarpoq. Suu. Timuuttu sivisuumik atorpat. Aap, tassa atit saqqummertuaannartoq suut pinerpoq ikkunnikoq qamunga. Aap. Imaanngitsoq atissinnarmat, kisianni taajumminarmat immaqa. Ja, ja. Suu. Aap, tassa nalinginnaallunilu ilaa, suu. Timotheus Poulsen. Ja, ja. Greco, illit ilisarerpaluttorujuk aatsaannguaq soorlu Pepsi Cola taakku imaaliorlutillu ilaa pivutit. Aap. Ilissi makkua immiussat ilaa ilissi 80-ikkunni immiussat nalunngiliusiuk, Kuno qanoq tusaamaneqartiginersoq immaqa qanoq ilisimaneqartiginersoq sinerissami? Tassa nalunngitsorujussuuarput. Oqaannaraanni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tusaamaneqarput tissisaarusiat taakkua. Taava soorlu sumiikkaluaranniluunniit Kunuup tissisaarusiai taava ilisarineqartuaannarput taakkua soorlu kasitsimiittut aatsaannguaq tusaasasi. Aap. Taava uanga aamma assorujussuaq nuannarisorujussuugakkit meeraaninni tusarnaartuaannaavinnikuullugit allaat ilaannikkulluunniit spilliutigalunga tusarnaavitigisarlugit allaat taamatut. Taava ullut ilaanni eqqarsarlunga. Taamani meeraariarama ikkattumik eqqarsartariarama imaattoq. Raatioqaratta. Taava imaattoq eqqarsarlunga aniilaarniarluta eqqatsinni. Taava raatiu matu ammalaariarlugu. Raatiu nippannissaa tamaariarlugu silamut. Ullukkut. Eqqarput tamaat nippallugu. Silamut aneerujoorpunga, issakatsiaarujoorpunga. Eqqarput tamaat nippallugu Kunuup attaap tissisaarusiai imaattorujoorpakka. Tusarnaarujoorpakka. Kisianni eqqarsaatiginngitsoorlugu tassa eqqarput tamaat sumi tamaani akisuasoq tusaaneqarsinnaasoq inuit saneqquttut. Taava inuit saneqquttut maluginialerlugit uagutsinnut qiviartartut. Taava eqqumiigerpasillugu ilai soorlu susoqartaruna. Imaattoq. Kammalaatiga ataassaneqqukkami. Taava inoqanngikkaluartoq raatiu kisimi taqqamani oqaluppaluttoq. Taava orneriarlunga aperilerpaanga: Ima kikkunuku ilissinnut pulaarpaluttoq. Inuppassuit. Kaa inuppassuit. Sunaaffa Kunuup tissisaarusiaa inuk ataasiinnaagaluarluni amerlasuunngortuusisarami. Taava aatsaat eqqarsaatigillualerlunga aatsaat tissinartunngorlunga. Torrak. Taamaasillutit naggaserluarpat taanna Kunuup immiussisarnera. Gregorius, qujanarujussuaq maani sofakkut pulaarsinnaagavit. Nuann. Okay. Qanoq-ik? Ajunng. Yes! Qujanartoq. Suu. Takussua Kunuup, tassami ullumi tupaatsillutit piumaffiginikuugatsigit appilaaqqullutit ilaa. Aatsaannguaq guitar, qaangiit, sinemukarati. Aatsaannguaq guitar tiguat, massakkut guitarersinnaanngorputit. Okay. Ilaa. Taava illit erinataanut atugassat, nammineq nassuiaatigilaassua suunersoq. Glenni guitari sorleq tigussavarput? Martini sorliunerpoq, maa unarleq. Siulleq, siutiguinnassavat, yes. Taava Kunuup illit nassuiaatigilaarsinnaaviuk suna atorniarnerlugu? Yes. Arra. Aana uikiussuakki, ajorna atorfeqarnermut uani. Imaattoruna. Aperigamma suna atorusussinnaanerit. Assut nalorninikuugama. Ja. Uanga taallanut eqqaamasaateqarama allaalaarami. Erinarpassuit nalunngikkaluarpakka. Kisianni ilimageriarakku quiasaarusianni arlaanni aperiumaartutit taava tassanngaanneersumik atuilaarniartunga. Torrak. Nikorfarusuppit? Maa una nikorfallugu, illualaannginnassuaq, tassa takanna mikrofoni. Yes. Pigivat. Maa ilisarineqarsiuinnarsisoq. Tusarnikuusunut. Taserapalakasik, taserapalakasik, qinngarisara. Taserapalakasik, taserapalakasik, uumigisara. Illit pisuutimmi, naanama nalermanga. Illit pisuutimmi, qarliikkamasammata. Taserapalakasik, taserapalakasik, qinngarisara. Taserapalakasik, taserapalakasik, uumigisara. Illit pisuutimmi, naanama nalermanga. Illit pisuutimmi, qarliikkamasammata. Plato, yeah, tassa taanna Inga Jeremiassenip sanarivaa. Yes. Kollegiamiikkallaratta ningiutta. Taamanikkut ningiusoq. Aap, yes, taanna imaallammi inissipparput, qujanaq. Guitarileriarlugu uunga ingeqqinnassuutit. Yes. Ajornaqaaq, imaallaammi aamma nalusaani appitseqattaarparput unnummut. Ii, ai, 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 torrak, pattaaterujussuarniarsiuk. Okay. Massakkut tassa nipilersorneq qimalaarsuarput. Joo, okay. Suliatit ilinniakkatit eqqartulaassavagut aamma. Eqqumiitsuliortutut ilinniagaqarputit. Joo. Aamma Den Danske Filmskolemi animationsinstruktøritut ilinniagaqarputit. Kalaallinik taamatut ilinniagalinnik immaqa illit siullersaajuvutit, aamma nalunngilara ajornakusoortorujorujussuusoq filmskolimut iserniarnissaq. Qanoq iliorlutinuna illit iluatsinnikuuiuk taanna? Soorunami pikkorittut isertarput. Kisianni qanoq isillutit isernikuuit? Tassa aappassaa qinnuteqarlunga iserpunga. Siullermik inuit 300 qassit pinerput qinnuteqartut akornanni itigariarama. Taava aappassaani aamma 300 qassit pinerput qinnuteqartut akornanni akuerisaallunga. Tassa peqqutaalluinnarpoq Inuk Mediami sulinikuunera. Inuk Media Peter Jensenip ingerlataa taamanikkut reklameliortarfik. Taavalu taamanikkut qarasaasiami pisaarnikuuvugut animeerisartoq 2D-mik ND taamaatilik. Pisariusorujussuaq, 90-ikkunni ullumikkumut sanilliullugu hunnorujorujaamik pisariuneq. Kommandoorpassuit tastaturimik allattoqqaarlugit nikisitsisinnaalluta taamaattoq. Aap. Tassanngaanniit isumassarsiaq animationi pilerpoq. Tassa animeeriisarpunga. Aap. Nassuiaatilaarsinnaava animeerineq immaqa kalaallit naatsunnguamik, aap, tassa sunaanersoq. Nikitiserilluni titartakkani aalasuliorneq. Aap. Taamaattunik suliaqarlunga aallartinnikuugama. Aap. Taavalu soqutigingaarakku tammaavillunga tamakkuninnga suliaqartarlunga. Taava siullermik isumassarsioqqaartarpugut soorunami sumi qanoq imaqassanersoq reklame assigiinngitsunik oqaluttuaraliorluta. Taamaalillunga sivisulaarpoq sananera qanoq isikkoqassanersoq titartaqqaarlugit. Aap. Ujarassiorikkunnut soorlu reklamemik suliaqartarnikuuvoq. Aap. Taakku eqqartorumaarpagut erniinnannguaq. Kisianni siulliutilaarlugu uku filmskolemiikkallaravit. Atuaqatikutit. Aap. Eqqaamasaqarfigivit? Ilaa. Aap. Ilaa. Kina soorlu Anders Worm. Anders Worm. Taava Anders Worm inuulluaqqulaarusuppaatit. Oh, ja. Wow. Hej, Kunuk. En lille hilsen fra Anders Worm, din gamle skolekammerat fra den danske filmskole i København. Det var jo en utrolig spændende tid, vi havde sammen der. Og jeg husker jo alle dine dejlige film, som gik lige ind i hjertet på alle folk, som så dem. Og de handlede jo ofte om nogle motiver med, som var grønlandske, nogle grønlandske motiver, som fangere og isbjørne og sne, og det alt sammen var meget spændende. Og det var jo en kæmpe stor oplevelse, da vi så kunne komme op og vise vores afgangsfilm på Katuaq, og senere, da vi arbejdede sammen på samme tid hos Inuk Media, hos Peter. Mange hilsner her fra Stockholm, og håber, I har det godt. Hej. Yeah. Ja. Ja. Alianaajummerpi. Suu, assorsuaq, assut. Ja. Andersilu tassa suleqatigiillattaarnikuuvusi. Qanoruna Andersilu ilissi? Tassa imaattoq filmskolemi atualereerama arfiniliinnannguugatta atuartut. Angutit atuaallutalu Andersilu. Aap, aap. Sineriak tamarmi tassami sisamat arnat. Aap. Marluk Sverigeminngaanniit, taava marluk Danmarkiminngaanniit. Taava tassa ukiut sisamat sammivugut immitsinnut. Taamaalilluta sungiutingaaratta immitsinnut qatanngutitut isigilipajaarluta. Aap. Taavalu isumassaarulluinnaraangatta qanorluunniit unuaatigaluarpat attavigittarluta suliaqarluta assigiinngitsunik. Aap. Avitseqatigilaartarluta. Maqaasinartaqaat. Aap. Assut. Tassa ulloq manna tikillugu attavigiuaannarpugut. Andersi alutornalaartumik oqaluttuarpoq filmiliorsimalluni, qanoq pinerpoq inupiluususaarluni illit malersoq skurk. Aap, qanormaa. Ima. Imaattumik katiterinermik una sammisaqarluta smal filmimi taamanikkut filmivimmik. Aap. Ullutsinni filmiliutaanngitsumik. Filmivik. Filmivimmik. Aammami atoqqusaagatta tamakkua atortutoqqat taamani filmiliorneq. Soorunami nutaamik nuttarlutalu. Taava filmiliornikuugatta uanga inupiluullunga Andersikkut Rippikkalu naalattut. Illarnikuugatta assut tassani filmiliorluta katiteratsigu illariililluta katiternikuugatta. Massakkut sumiissaluarnerput taanna filmiliorneq. Tassa taanna eqqaallatsiarami taava ilinniartitsisuusoq oqarsimavoq soorunagooq taanna angut pinnersoq. Imma, inupiluusuusaarsimasoq paarlaattussaasimagaluartusigooruna Andersilu. Kusanangaaravit inuusukkallaravit aamma. Ai, okay. Torrak. Andersip eqqaallatsiarpaa illit suliarisartakkatit pissanganartuaannaavisut ila nunatsinni tunngaveqarmata. Naammassissutit filmeq ina, filmskolemi naammassigavit, ateqarpoq Nanoq, tassa taanna Katuami takutikkiartornikuuarsi. Tassanngaanniit takusaqalaassuugut. Okay. Ja? Nanuara arnaarsersimassooq. Allatut ajornaqaaq toquinnartariaqassuarput. Ataata, sivikitsuinnarmilluunniit ataataqaaq. Naamik, allatut ajornaqaaq, nanuara angisuunngortussaavoq ulorianarsillunilu. Qaa ataata, sivikitsuinnarmilluunniit. Ajunngilarmi. Kisianni nammineq pisinnaanngorpat pinngortitamut uterteqqittariaqassuarput. Yay! Nanuara. Qujan. Naa. Nipilu taanna inequnangaangaarami. Suu. Kuno uani filmimi malunnarpoq soorlu tassa nunatsinni pingaartuni oqariartuuteqartoq. Tassa filmiliaarnermi taanna anguneqarsinnaavoq, oqariartuutit pingaarutit. Uani filmiliaarni suna pingaartippiuk oqariartuutigissallugu? Taamanikkut una filmskolemi naammassissutitut sanaajuvoq. Sivisoorujussuarmik eqqarsaatiginikuullugu, sunaluunniit sanasinnaagaluarlugu isumassarsinikuugama kalaallinut tunngassasoq, taavalu immaqa oqaluttuatit toqqakkut misissortarlugit, taamaallunga naammattorakku nannumik ernarsiallit. Tassanngaanniit inspirererpunga, isumassarseriataarpunga soorunami oqaluttuaq taanna assi imaattornagu. Uanga nammineq oqaluttualiarisussaagakku. Tassanngaanniit nannumik meerarsiaqartumik tunngasunik imaattoq isumassarsivunga. Taamaallunga taanna piviusunngortippoq. Nuanneqaaq, isiginnaarparput, qaammartilaarparput uani. Imaat, ersarinnerussammat. Allanik aamma suliaqarputit, allarpassuarnik soorlu piviusulersaarutit. Ilaatigut aamma eqqaasinnaavarput Ballerina. Tegnefilmi. Aajuna assitaa, tassani Githa Nørby oqaluttuartuuvoq. Una, ila uani ilitsersuisuuvutit Ballerinami. Qanoruna tegnefilmi ilitsersorneqartartut? Unaqqissaaq Ballerina svenski arnap atia puigorpara Nilssonimik naggatanik. Taassuma oqaluttualiarivaa, Ballerina palitsertartunnguit pingasut, qanoq, takorluukkatik malillugit piviusunngortikkaat ballerinanngorlutik. Tassa taanna suliarigakku inuit 24 titartarpaat. Assa. Taavalu ullormut qassima. 1 minutsiunngikkunik 2 minutsit naammassisarparput. Naa, suli mikineq. Immaqa 1 minutsi ataallugu. Tassa titartagarpassuit. Suu, siullermik, qanoq. Skitsiliorneq. Taava titarneri, taavalu qalipaatit, tamarmik immikkoorput. Suliarujorujorujussuusarami animationinik suliaqarneq. Taava Tchaikovsky qanoq, erinartaliupparput tassunga. Kisianni imatut tiguinnarsinnaannginnatsigu, eqqaamaniara malillugu Tysklandiminngaanniit symfoniorkesteri atorlutigit. Wow. Tchaikovsky taanna erinartaani immiussipput. Akisoorujussuuvoq. Tassa taamaappoq filmiliorneq aamma peqqutilimmik inuppassuit suliaqartarami. Sinneqarpoq. Meerartatsinnut taanna takullatsiarnikuuarput. Imaassinnaavoq aallakaateqqinneqarsinnaassasoq. Oqassuunga aallakaateqqinneqassasoq. Taava aamma nalinginnaanut neriorsuilerpoq. Kisianni aatsaannguaq tassa suliatit eqqartussavagut. Aatsaannguaq nammineq eqqaavat angut suleqatigilluartarnikuusat, Peter Jensen. Inuk Mediaminngaanniit. Okay. Sofamut tikilluaqqurusuppara Peter Jensen. Juhu! Yay! Qeqasaalersimapput. Alianak. Imaallamia. Qangammi. Takulaarpusi, qujanartoq qaaqqusaasi, illit fjernsynikkullattaalaannginnaavit. Nuummi oqaatigigaluarpugut kisianni angingaarput. Takussanatalu. Ilaa. Kiisa qiinissimavoq. Ii, tikilluarit, Peter. Qujan. Tassa illit ukiorpassuarni Kunuk suleqatiginikuuat. Sunaana Kunuup suliaminik piginnaanigigaa? Siullermik tusaaqqaarakku, taakku nippit nuannersorujussuit illarilerluta tusarnaartarnikuusagut. Tassa quiasaarineq. Taavalu kalaallit quianariaasiat. Aap. Tigummeqqissaarlugu pigami. Taava suleqatigeeqqaarnialeratta ilisarisimanagu 88-imi. Taamani produktionsselskab ukiut taanna aallartinnikuullugu suliagut siulliit ilagivaat. Taamanikkut returflaskit, ukua utertittakkat aallartisarnialeraat. Aap. Massakkut matulialerpaat. Aap. Taava kampagnealiuttussaallugu suleqatigiittussanngoratta, torrallanniarsaralugu taamatut suleqatigiippugut. Nuannersorujoq kisianni taamatut Kunuup nipaarluinermik. Aap. Immaqa inuusuppallaalaarluta asuki. Nujakkaallunga. Titartagar pap, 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 taavalu soorlu assersuutigalugu titartagar puiaasaaruk uppikkiartortoq. Titartagar pap, pap, pap. Tassa, taanna suli ila ilinniartinnak, animationsinstruktøritut tassa misilittagaqarfilereerpat Petermik oqarnertut. Ja. Illit tassa taamatut Peter ukiorpassuarni suleqatigisarnikuuat, Petermuna illit suni tuninikuugaatit, aatsaannguaq eqqaallatsiarpat ikiornikuuaatit. Joo. Filmskolemi, kisianni qanoruna Peter ilinnut sunniuteqarnikoq? Peter matu ammarnikuuaa uannut. Takanna filmiliornermut silarsuaanut iserit taava matullusooq. Peterminngaanniit animationi nikititeriilluni aalasuliorneq, oqarsinnaavunga ilikkarpara. Periarfissikkaminga atortunik assigiinngitsunik akisoorsuarnik taamanikkut, eqqaallatsiarpara aatsaannguaq qarasaasiaq atortutaarigatsigu ikioqatigiilluinnarluta tamatta uanga ilisimasatannguaqarnanga sumilluunniit qarasaasiat tungaatigut. Taamani imaat 88-imi taava suleqatigiikkatta taakku projekt naammassimmat illit aallarputit. Aallannguatsiarputit taava Danmarkimi nuullutit. Taava 92-imi katiteriamik suleruttorlugu, kasittorpallak, Kunuk. Sui. Tikeraarpit? Naa, ima. Tassaana Danmarkimiillunga suliassaaleqisut, immaqa qorsuaq naapikkakku. Oqaluttuukkakku suliassaaq oqarpoq: Petermukaannassuutit suliffissarsissavaatit. Tassa mooqqu aamma qujanaq ima. Taava oqarfigaara, ima eqqarsaatersuuteqarnikuullunga. Aa, okay. Aqaguagu Københavniliarta. Taava aqaguagu Københavniliarpugut. Ima misissuiartorluta atortut suna imaat. Torrannersoq titartagaliornermut, tegnefilmiliornermut, atortut suna misissuiartorluta. Kisianni taamani eqqaamanngilara nassaanngilagut. Aa, kisianni aavitsi taanna katiterup. Assut ima soqutigalutigu ima. Kisianni taava suliaqarpugut allanik, animationimik tunnganngikkaluartunik, isiginnaartitsisartutut, suleqataasutullu allatut. Taava sulissutigigakku iluamik pitsaasunut atortutaarnissaq. Taamani computerit saqqummeqqaartalersoq videonik katiterinermut. Takorloortarluta qanormita uatsitullu sooq assit imatut illuartitsisut. Taamatut saqqummertoqarsimasoq. Taava oorissarsiullugit oorini atungaatsiarlunga halv million missaani. Taanna pisiariarlugu. Taavalu ima Kunup titartaassutissaa. Silicon Graphics. Tassa, taanna Kunup titartaassutissaa taanna soorlumi eqqartornitsinni takulaartariaqarpoq taannaannguatsiarmat massakkut 1995-iminngaanniit Inuk Mediaminngaanniit, qanoq ilisaritinnera Inuk Mediaminngaanniit takulaassuarput naatsunnguamik. De klip fra tidligere produktioner, som vi har set indtil nu, er blevet klippet sammen herinde i redigeringsrummet. Det sidste skud på udstyrsstammen er vores grafikcomputer. Den vores manuskriptforfatter så gerne vil kalde tegnefilmscomputeren. Her har vi nemlig mulighed for at producere små tegnefilm, som for eksempel denne lille tegnefilm til NunaOils Ujarasiorit-kampagne. Ja, hvad er et hjem uden dynamit? Humor er guld værd, når et budskab skal udspredes. Aappi. Tassa taanna, nassuiaaqqinngikkaluartoq kisianni tassa taanna computer. Aap, tassa taanna, aap. Tassa taanna. Silicon Graphic. Ja, tusaamassaq, akisoorujuk. Kakkaak siumut eqqarsarsimavoq. Una titartagaattaannguaq ila takuarput ujarassioorit. Massakkumut suli taanna ilisarnaataavoq ippassaanikkut takuara nivinngarsorneqarsimasoq septembarip aallaqqaataani illit titartakkat atorlugu. Peter, taamatut suleqatigiinnissinni ila suliat tissinarnissaa uani, aamma itissinartumik naavoq. Qanoq ilillusi isumassarsioqatigiittarpisi tassa marluullusi tamakkuninnga nuannarisaqarassi? Qanoq soorlu uunga isumassarsiorpisi? Tassungarpiaq eqqaamanngilara qanorpiaq isumassarsiornersugut. Soorlu eqqaamaniara malillugu igaffimmiilluta oqalussuarluta. Tassanngaanniit puttukkunarpoq. Igaffinnguaqaratta taamani Inuk Mediami imaat. Qanoq anersaartulaarfiusinnaasutut ittoq. Aap. Sulliveqarluta taava taqqamani nerisarluta. Aap. Ulloqeqqasiortarlutalu. Isumassarsioraangat ilaatigut ullorpassuit maani sapaatip akunnera. Imaakkularput kingorna allaat. Ja. Ja, ja. Imaat uniffeqarnata. Sulisugut tamakkerluta ilinniartut soorlu ilaatigut kinortit aajuna assiliissuuvoq. Aajuna. Tassa suu, Kunuuti aajuna. Tassa ilisarnartorpassuaqarpoq illit ilinniartitarnik. Malunnarpoq. Sooruna sunaana illit pingaartippiuk soorlu suna Kunummi takusat allanilu? Tassa imaat takusinnaagakku inuup piginnaanilli isumaqartarpunga atorluartariaqarigut. Aamma piginnaasaa apeqqutaalluni suunersoq Kunut titartaallaqqippoq. Nipiliullaqqippoq taamatut. Soorlu isiginnaartitsisinnaallunilu. Taava aamma isumassarsiorluta. Taakkua atorluartariaqarneri atorluarnikuuagut. Aamma suliassarsioraangat ila suliagut tamatigut torrallanniartaratsigit patsisigalugu suliagut pitsaanngippata atoqqinneqarnaviannginnata. Ila namminersortuugatta, sussallutik aamma aningaasarpassuit atussavaat uagutsinnut ima pikkorluttuugut. Taamaattumik tamatigoorluinnaq torrallaasariaqaratta. Torrallaaqataasinnaasut. Tamatigut taamaattariaqaraluarpoq ila. Tassa torrak. Kisianni malunnarpoq tassa massakkumut makkua suli eqqaamaneqartartut. Kunut titartaasarneq eqqaariarakku Kunut, titartaariaatsit tassa taanna ilisarnartorujussuuvoq. Uani nuissapput titartakkat assigiinngitsut immaqa makku. Titartaassagaangavit soorunalimi apeqqutaavoq immaqa soorlu una Siarsuk eqqarsaatigissagaanni qanoq isumassarsiorfigisarpigit? Oqaluttuaraannguaq ila soorlu assigiinngitsorpassuarnik isumassarseriataartarpunga. Ilaanni titartaallunga aallartiinnarsinnaavunga. Taavalu pigaluttuinnarlunga. Taamaalillugu oqaluttuaranngualiaralugu. Assersuut nuannarin. Suu, aamma kulturimut siokkilaarneq arlaatigut ilumoorsaartuunngitsumik. Taamanikkut eqqartuisaqigatta kulturi pillugu immaqa inuusuttuaraasariarama ilumoorsaartut qatsutilaartarlugit quianartortaa piniarsarisarnikuuvugut. Taamatut eqqaamaniartarpoq. Kunut, maanna titartaasartut allap nuannaartorinnitsivit ilaasa, titartakkatit pillugit oqaaseqalaarusupput. Okay, pissanganaq. Ja. Kunuup suliai immaqa ilisarisimaleqqaarpakka peroriartorninni, immaqa arfineq-pingasunut ukioqarlunga missaani, ineeqqanni immaqa hyldeqaratta reol atuakkanik ilisivik. Taava tassa assigiinngitsorpassuarnik tegneserianik peqarnikuugama. Taava akornanniikkami, Siarsuk 1. Taava tassa assorujussuaq taanna siullerpaamik aamma qimerloorlugu titartaartai assut soorlu immikkuullarerulortut, kalaalioriaramik, taavalu ila aamma sanannittuat kalaalioriaramik aamma assut takuneqarsinnaarulorami anersaaqarulortut, kimeqarulortut. Taavalu titartariaasia tassa taamatut internationalitut ila titartaariaaseqarami. Taava kisianni kalaalinngorsarlugu taanna assut immikkuullarerulortoq. Taamanikkullu tassa eqqaamajuaannarnikuuara tassami stilia, suliai, taavalu aamma peroriartornermi kingorna aamma suliai puttutillattaartarnikuupput assigiinngitsorpassuarnik. isikkullit. Titartaaneq tungaatiguunngiinnavittoq kisianni aamma animationsfilmiliorneq tassami nipi aamma atorlugit piginnaasaqartorujorujussuugami angutaani assut nuannaartunaqaaq. Taamaammat titartakkama sananikuuvunga. Karikatur. Taanna. Martin Brandt Hansenimut qujanaq. Isumaqarpunga taanna titartagaq takusariaqaripput. Kimmernaq. Kimmernaq qaangit. Aajuna. Titartagaq taanna. Martip ilinnut tunissutaa. Wow. Aajuna. Ai. Takanna. Ai, Marti qujanaq. Qujan. Atagu assiliivimmi takutilaarsinnaaviuk uunga isiginnaartunut aamma. Kakkaak allaanngivippoq ullumikkut. Ila. Atukkatit, ia. Unatiguna. Unatiguna. Torrallassimavaa. Ia. Qujanarsuaq Marti. Imaallaammi tassa. Qujanarlu oqaatsinut. Ia. Marti eqqumiitsuliortuuvoq massakkut aamma. Ingerlalluartupilussuuvoq. Ia. Imaallaammi unnummut eqqaasitsissaqalaalerputit. Suu. Utaqqiisaa uunga ililaalerpara taava aamma. Aap. Yes. Imatut. Wow. Yes. Nuann. Ila nuanneq, usornaqaatit. Imaattoq imminut assiutigilissaagam. Aap. Yay. Yay. Nå, Peter, naggaserlugu, tassa Kunuk maqaasisorujussuuaa imatut kreativimik suliaqarneq, massakkut aaqqamik sulisarputit. Aap. Arlaannik siunnersorusussinnaaviuk immaqa tamakkuninnga kaammattulaarlugu? Assorujorujussuaq kaammattorusunnaraluarpoq imaluunniit nalunngikkaluarparput suleqatigiikkusulluta kisianni periarfissaqannginnami tassami suliassaq apeqqutaagamik. Suliassaqartitsisoqanngippat isertitassaasinnaasunik taamaattumik suleqatigiissinnaaneq ajorpoq. Tassami. Pilersitsisinnaanngilagut aali pilersitsisinnaaruttorluta nunatsinni nuannarineqarluartunik. Suu. Ilimanarluinnarpoq. Ilimanarluinnarpoq. Pinnguartitsisinnaagaluartugut. Taamaappoq. Neriuppunga taamaallusi siunissami arlaannik suleqatigeeqqikkumaartusi. Ilumut. Peter, qujanarujussuaq Kunuk, maani taamatut aamma suleqatit ilisaqatilaarsinnaagakku. Qujan. Ja. Qaqquas. Ja. Yes, qujanarujussuaq. Ja. Tassalu unnummut pulaartussaq kingulleq. Okay. Ja, tikilerparput. Ikinngutit, ikinngutiginerpaasat ullumi tupaallatsitsigatta. Aappi. Ikiuutingaarnikoq. Aappi. Nuka Møller, sofamut tikilluaqqurusuppara. Yay! Anguinuk. Aa, Nuka, tikilluangaarit. Qujanarujussuarlu aamma ullumi ikiuunnikuugavit. Isertarunnaarluni iluaq. Isertartussusersuit. Aamma taanna filmiliortakka ilerugaluarput ila oqaluasaaqarujoqqaarami assut pikkorinaarpara. Taava tassa nipitoorujussuarmik uagut qalianiikkatta. Nipitoorujussuarmik oqartussaagavit ila. Tassaana isertunnikuuvoq. Taamatut oqaruit tassa ammukartussaalluta. Nuann. Qujanarujussuaq ikioratsigit. Nuka, illit 1985-imili Kunuk, tassa ukiut 40-ngajaat ikinngutigivat. Suu. Ila tupappit oqarama 40. Suu. Ikinngutigilernersi nuannersorujussuarmik oqaluttuassartaqarpoq, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, tassa qanoq, ataatagut Napasormiuupput. Taamaammat tassuuna assigiissuteqalaarpugut. Kisianni Ilisimatusarfimmi aallarteqqaarama imaattoq qaanniorusuttupilussuullunga assut taamanikkut. Kursertitsisut isileriallaramik Kunukkut imaattoq. Aamma qaanniortut. Aap. Tassanngaanniit naapeqqaarpugut immaqa. Suu. Kisianni sioqqullugu uanga eqqaamasoraara sissami. Sisuu. Anersaanissimaartorsuusutit naavillutit. Aap. Ikumatitsillutit taallioqqammertoq. Aap, tassa ajornaq. Taamanikkut naavippara. Aap. Taava qaanniorlusi aamma kammassuaqarpusi Angara Kaali. Qanoruna taanna. Suu. Uatsit oqaluttuaq. Suu, nuannersoq. Tassaana imaattoq. Siullermik qanoruna. Siulliulluni taanna Qanniortarfimmi naapeqqaaratta. Taannarali aqqusinikkut pisulluta oqaluttuaqattaasiarpugut. Nuanningaarmat aqqusingersuaq uteqattaalerparput. Taava eqqartoramiuk kammaqarluni aamma sunaaffa Kunuk. Taava Kunuk oqaluttuarisarpaa taamanikkunngooq imaat. Unnersiorsimasoq takussavat naapissavat uatsitut ittoq. Tassa. Uku sunaaffa ukiut 40 ikinngutissat. Suu, sunaaffa tassa ukiorpassuit ikinngutissaannguaq. Aamma suli ukiorpassuit. Suu. Ja, Kunuk tassa Nuka, ikungussuarsi Angaakkaali qajartullammassunalunngilara ilinnut pingaaruteqartorujussuaq. Ajoraluartumik 1991-imi qajartorluni ajunaarnikuuvoq assiutigaarput. Aajuna, aappi. Suu. Taakkuullusi aamma ikinngutigiillusi Skibshavnevaji taasarparsi Oqaluttuannaamik. Oqaluttuaqarnaa. Oqaluttuaqarnaa. Oqaluttuaqarnaa uani allaqqavoq, aap. Uani assimi takusinnaavarput tassa Angaakkaali Kunuk, taava una Cindy Christina Landry, Canadarmiu, Angaakkaali arnaataa, taava Kunuk. Uani tassa aqqusineq pingaaruteqarpasittorujussuuvoq, suunukua tassani aqqusinermi taamanikkut eqqartortarisi? Oqaluttuarparpassuit. Ima, taamaammat atsernikuuarput Oqaluttuaqarnaa. Tassa. Nuka Brutale Kollegiami najugaqartoq, uagullu kitiulaarani najugaqarluta. Qanniortarfimminngaanniit angerlarujoortaratta. Tassunga killillutalu pisunnerput aqqiitsuaraannguami ingerlarusaalertarpugut oqaluttugut amerlanerussammata. Oqaluttugut sukkatittarlugit nuugutaapallittarlugit avissaannginnik. Arlaannik. Tassa ullumikkut tikillugu immaqa oqaluttuaqattaarnersuaq tassa suli ingerlarpoq. Oqaluttuassaaleqissanasilu. Suu. Suu. Aammami ukiorpassuummata ilaanni. Suu. Eqqaasassaaleqineq ajorpugut. Ilumut. Qaa Kunuk arlaannik tissinartuuteqalaassuutit pinngitsoornak. Eqqaamavara qajaq pillugu raatiumi apersorneqarluta imaat Angaakkaalilu uangalu Nukalu. Asulu uangaannaavik imaattorniarsarigaminga ima apersorniarsarigaanga. Taava automatiskimik imanna inissikkami uanga nassuiartariaqalerlunga qanoq atortui qanoq ima qanoq ateqarnersoq Siaani, Paavi, Masi allallu. Taava sapinngisanngorani tamaat naapertorlugu eqqaamaniarsaralugu oqaluttuariniarsarigakkit. Taamanikkummi inuusukkatta. Taava taassuma kingorna arratsikkaminnga. Illaruaatigilerami uku minippatit, uku minippatit, uku. Uanga sikringiarlunga. Kamatsillunga. Suu. Kamaqanngitsoorpoq kisianni. Imaallaat. Kamatassaanani. Taamaappasippoq. Suu. Ima, Nuka illit tassa uani eqqaavat ilaatigut immissinnut oqarfigisarlusi qatanngutigiinnilluunniit immaqa qaninnerullusi. Tassa qatanngutitsinnilluunniit taama qatanngutitsinnilluunniit. Suu. Tassa ilisarnarpoq taanna ikinngutiminik qanitaqarluni. Taava suna tamaat eqqartorsinnaasarissi. Qanoruna pingaaruteqartigisoq taamatut angutitut ikinngutigiinnermik eqqartueqatigiinnissaq? Tassa pissusissamisuuinnartut isigiunarparput. Tassami arlaanni massuassuteqarani massuaffigisinnaasaq, utertitsisinnaasoq. Killormut. Killormut suu. Suu. Taava aamma uuma inuk pitsaaqutigigamiuk, ajunngittussamik tappittupilussuugami una. Ila. Qanoq imaat iluartorujussuusarput ilaannikkut soorlu sikringeqarani naapikkaanni. Taava, taava, taava. Imaat illuatungiliisarami imaat illarnartorujussuarnillu ilaannikkut oqariasaartarluni. Taamaalilluni tassa. Naluara eqqarsaatigivallaarneq ajorparput imatut. Suu, imatut. Tassa ukiut ingerlaneranni. Suu. Taamatut ikinngutigiinneq ingerlalernikuuvoq. Ingiaqatigeerujuinnarpoq. Suu. Tassami allatulli. Suu. Nuanneq. Kunu nuannerluinnartumik aamma allamik tunissutissaqarpugut. Okay. Ja, tassa massakkut ila aaqqamik sulivutit. Aap. Kisianni feriarputit, taanna nalunngereerparput. Taava aamma oqarnikuuvugut tassa tupaallatsikkakka tassani Maniitsuliarniartukassaagaluartusi unitsinneqarsappusi. Aa, okay. Uagut soorunalimi Maniitsuliassuusi. Okay. Taqqama helikopteri utaqqivoq. What? Asuli. Naa, asuli una. Ingatsikkaluttuinnaq. Naamik, siusaqangat. Naamik. Maniitsumut aajukua billetsit aapparnut ilinnullu sapaatiuppat. Okay. Siumut utimullu. Maniitsulialerpusi. Oh my God. Ii. Ja, ilissilu. Tassa. Qujanaq aajuna, aappaa immaqa filmiliortusi Pilunnguaq. Qujanarujussuaq aamma illit. Qujanarujussuaq kina taama pineqassagama. Ja. Tassa uagut aamma qujavugut maaniissinnaagavit. Imaallaat taamaasilluta unnuk aamma aliikkusersoqatigiippugut. Ila. Ilisarisimalerlutillu. Suu. Uummaanga unnuk naanialerpoq. Pikkunaq, allaanngilaq pussunneq. Ila. Suu. Nuka una siullermik tupaallatsitsinitsinni qanoq illit isertornerlu maanga tikillugu qanoq misigisimavit? Imaannaanngilaarsimavoq. Imaannaanngilaarpoq. Oqarleraarlugu kiisaarakku kisianni. Ataatsimik tassa pasittattuulerunarami imaat aperigakku nunarsuarmi nipilersortartut kalaaliunngitsut sorliit ja. Qiviarami tassami nalunngilatit taamatut imaattoqarluni. Taava qiviarlunga isigalugu sooruna. Taava allamut saasapallakkama, imaat. Aperitikkamaana uanga suut nuannarinerikka taava tamakkuninnga. Tassani, ala, ala. Ala. Naa, anguinuku tassalu uatsinniallavigit. Imaattulaara, imaattulaara. Tassa ajunngilaq. Kunuk unnuk naanialerpoq. Qanoq misigisimanarpa taamatut Pissangarujussuariarlunga makka taava allaanngilaq angerlarsimaannarlugu. Ii, ja, tassa. Suu. Qujanartoq, qujanartoq aamma misigisimagavit. Nuanneqaaq. Imaallaat aamma taama piniaqajavitsuulluni aamma tuppallernartumik pilussuuvoq, qujanarujussuaq. Ii, suami, uagut aamma tamassinni qujavugut, illit una aamma suliatit soqutiginarmata taamatut ilisaritikkusukkitsigit. Qujanarujorujorujussuaq. Qujanannguaq ilissilu. Maannarusussinnaaneq. Qujan. Unnuk nipilersuummik naggasissivarput. Tassa taanna sunaana nalunngilarput uagut Elvis nuannarilluinnaqqeqqissaaq meeraallutillu. Joo. Sunaana erinarsuut Kunuup Elvis atugaani Kunuup, ila, Nuka nuannarilluaraa. Uanga tusarnikuuakka oqartartut tassaana Elvisi imaattoq I Lonesome Tonight illarmertalik nuannariga. Taanna I Lonesome Tonight. Las Vegasimi erinarsorluni illalertoorneq. Aap, qanorluunniit illalertoortoq. Tassa naluara sooq illalertoornersoq kisianni taamatut illarunnaarneq sapilerneq. Uanga taanna nuannarigakku uteqattaartuartarnikuuara. Tassa angunngooq nujaasalik takullugu tupiilik. Qanga isiginni ila qasseriarlugu uteqattaarsimagamiuk taanna. Taava qattut immaqa isumassarsiaq takusimagamiuk. Taava tassa qitutsilersimagami. Illalertoorluni uninnerlu ajulerluni. Taamaammat nunatsinni angut Elvisimut immaqa qaninnerpaaq. Okay. Scenemut tikilluaqqurusuppara. Okay. Tikilluaqqusiuk Elvis Thomsen! Yay! Ajornaqaaq. Utaqqiisaa. Piareersarnerani immaqa SMS-imi ajugaasut taalaartariaqarpakka, pilluarujussuaritsi, ilissi tamassi 15.000-imik eqquigassi. Kikkummita? Ajunngilaq. Guldborg Jeremiassen Kangaatsiaq, pilluarujussuaq 15.000 kroniinnakkavit aamma. Lars Jensen Upernavik aamma illit 15.000 kroniinnakkavit, pilluarit. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day And I kissed you and called you sweetheart. Do the chairs at your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your bald head and wish you had hair? Is your breath? Shall I come back? I wonder if you're Hey! The world's a stage and each must play a part. You ain't nothing but a hound dog, cry all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you were high class. Well, that was just a lie.